Rede Feto Timor-Leste apresia tebes ba kontribuisaun partisipante sira ne'ebé mai husi munisípiu 13 iha Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ba dala neen. Kongresu Nasionál Timor-Leste ba dala neen ne'e hahú realiza iha loron 17 to'o loron 20 fulan Dezembru tinan ne'e, iha salaun 3 de Março, Maubai, Comoro, Dili. Iha loron ikus ba Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ne'e, Prezidente Konsellu Administrativu Rede Feto, Zélia Fernandes, hato'o apresiasaun ba partisipante sira-nia kontribuisaun, tanba durante loron tolu ne'e konsege identifika no reforsa tan asuntu balun ne'ebé diskute ona iha nivel munisipál sira. Apresia ba sira-ninia kontribuisaun, sira-ninia partisipasaun durante loron haat, no liuliu partisipasaun, kontribuisaun ida ne'ebé krusiál tebetebes, hahú husi loron horisehik to'o ohin loron, sira konsege identifika asuntu sira ne'ebé maka reforsa tan asuntu sira ne'ebé maka diskute ona iha nivel munisípiu, no mai reprioritiza fila fali, saida mak sai prioridade ba problema sira ne'ebé maka hasoru. No husi ne'e sira hato'o rekomendasaun. I depois ida-ne'e atu dehan katak sira-nia partisipasaun importante tebetebes, tanba sira kontribui ona oinsá mak atu bele hatutan lian ida-ne'e ba governu. Entaun, mensajen maka ne'e, bainhira ita hato'o ita-nia rekomenda, bainhira ita identifika asuntu, ita rekomenda, ita nafatin iha responsabilidade atu monitoriza. Monitoriza to'o iha ne'ebé órgaun kompetente sira konsidera no adota rekomendasaun sira ne'ebé mak ita hato'o ona durante kongresu loron hira ne'e, iha sira ida-idak ninia planu programa sira, no mós polítika sira iha órgaun Estadu ne'e tomak, liuliu governu. Antes ne'e, realiza ona Kongresu Feto Munisipál iha munisípiu 12, inklui RAEOA, ne'ebé konsege hamosu área temátiku prinsipál ualu. Konferénsia munisipál ne'e, rezultadu hotu-hotu ne'ebé mak mai husi konferénsia munisipál, prinsipál liu maka diskusaun área temátiku ualu, ne'ebé diskute iha nivel munisípiu. Iha nivel munisípiu, kongresista sira ne'ebé mai partisipa iha konferénsia munisipál mai husi postu no suku sira, ne'ebé mai partisipa sira diskute ona asuntu sira ka preokupasaun feto sira-nian, ne'ebé identifika iha nivel ida-idak, nivel munisípiu ida-idak, no sira elabora hamutuk iha esbosu ida, nune'e bainhira eleje reprezentante ka delegasaun munisípiu ninian, hodi reprezenta munisípiu mai iha Kongresu Nasionál, sira-ne'e mak sei mai kontinua reforsa sira-ninia diskusaun, rezultadu diskusaun ne'ebé mak sira halo ona iha konferénsia munisipál durante loron. Entaun, delegada mai husi kada munisípiu iha 12 pessoas, i agora daudaun sira partisipa iha ne'e, mai totál hamutuk hotu sei 12 pessoas ne'e mai kompletu, hamutuk hotu 156 delegadas husi munisípiu, no delegada nasionál ne'ebé hamutuk, delegada nasionál ne'e mai husi kompozisaun rua. Ida mai husi inerência funções, ne'ebé mai husi membru organizasaun Rede Feto Timor-Leste, hamutuk 46 organizações, no mai husi komisaun organizadora, no mai husi komisaun, no komisaun organizadora, no mós mai husi nasionál, ne'ebé mai husi liña ministeriais sira, mai husi ajénsia sira, mai husi ativista sira, sosiedade sivíl, mai husi ema ho defisiénsia, ne'ebé mós hola parte iha kongresu. Entretantu, totál delegada ne'ebé mai husi munisípiu hodi partisipa iha Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ne'e hamutuk ema na'in 156, enkuantu delegada nasionál iha na'in 46. Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ne'e durante loron tolu ne'e ho objetivu loke espasu ba inan-feton sira hasoru malu ho lideransa nasionál sira, hodi troka hanoin no ideia ba malu kona-ba situasaun hirak ne'ebé mak sira enfrenta. No iha loron primeiru hahú ho abertura husi Prezidente Parlamentu Nasionál, no loron segundu horisehik sira hahú kedas ho diskusaun panel ho tópiku importante haat. Iha mós área temátiku ualu ne'ebé diskute durante kongresu, maka feto no justisa, feto iha edukasaun, feto iha saúde, feto iha ekonomia, feto iha polítika, inkluzaun sosiál, feto meiu ambiente no mudansa klimátika, inklui feto iha polítika abordajen integradu jéneru. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.